No siema. Słuchajcie, wiecie, że mam problemy z kręgosłupem jak każdy człowiek, który 99% swojego życia spędza przed komputerem. Lekarz zalecił mi 5 inches in 2 weeks. Aha. Ale że co, mam sobie do tego kupić laptopa jeszcze, czy o co chodziło? To nie jest też ponton na wypadek ponownego potopu. To jest piłka gumowa 85 cm. A to jest pląbka do pląpania. Ty no, ale czemu sam jest dziura? Ja. Kurwa, no nie wytrzymia. Jak to naplumpia, to straca przytomność. Bez jaj, że to ma być z takim cycem tutaj.